Helo, Alice dwi a fi yw un o'r arbenigwyr cyfoed ar gyfer cerddoriaeth. Yn y fideo hon, rydw i'n mynd i esbonio i chi beth yw swydd arbenigwr cyfoed a sut gallwn nhw helpu chi yn ystod eich wythnos cyntaf. Felly, yn eich ysgolion academaidd fe gennych chi arbenigwr cyfoed, tiwtor personol a staff myfyrwyr sy'n ymfodol i roi unrhyw cymorth rydych chi angen o fewn yr ysgol. Mae'r arbenigwr cyfoed ar gael ym mhob ysgol academaidd ac rydym ni yma i helpu chi gydag unrhyw rhan o'r brifysgol ac i helpu chi setlo fewn i fywyd yn y brifysgol. Dylai fod eich arbenigwr cyfoed yn barod wedi cysylltu gyda chi drwy eich e-bost Prifysgol Bangor. Bydd eich cyfrif e-bost bydd eich prif ffordd o gyswllt gyda'ch arbenigwr cyfoed, felly mae'n eithaf bwysig. Pan ddechreuais i ym Mangor, fy arbenigwr cyfoed oedd y person roeddwn i'n gallu gofyn unrhyw cwestiwn i, felly gofynnwch unrhyw cwestiwn chi eisiau iddyn nhw. Does dim ot beth yw'r cwestiwn, rydym ni yma i helpu chi a rydym ni jyst eisiau helpu chi setlo fewn. Yn ystod eich wythnos cyntaf, bydd eich arbenigwr cyfoed yn ymweld â chi i sicrhau eich bod chi'n iawn a bydd arbenigwr cyfoed eich ysgol academaidd hefyd yn trefnu gweithgareddau, fel bod gennych chi siawns i gwrdd â myfyrwyr eraill yn eich ysgol. Yn ystod eich wythnos cyntaf, bydd eich ysgol hefyd yn rhoi tiwtor personol i chi. Bydd modd i chi cael sgyrsiau un wrth un gyda'ch tiwtor yn ystod y flwyddyn, am unrhyw beth sy'n poeni chi yn ystod eich amser yma, felly nid dim ond am yr wythnos cyntaf mae'r rhain. Mae yna hefyd staff myfyrwyr sydd yn gallu helpu chi gyda unrhyw beth am eich ysgol. Mae yna wastad rhywun i helpu chi, ac mae yna digon o gymaint ar gael. Does dim fath beth a cwestiwn gwael.